Horas ma hubanta haganupan inang. Mudah-mudahan haganupan hita bagas panorang on, horas, jorgit, gok bani malas ni uhur. Dear hita haganupan inang, puka hita ma kebaktianta, ase haganupan hita on mampersiapkon dirita be, anggo dong na hurang jorgit, hurang sehat, Tuhan semakin mamasu-masu roh sehat ni haganupan tene. Dear ma inang, atap ija be pe na marianan, i rumah, i rumah sakit, mari kita mempersiapkan uhurta, ibagas na mamuji pakon pasangapkon Tuhan in. Puka hita ma kebaktianta. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ai atap ija pe martumpu dua atap tolu halak marhite goranku, i tongah-tongah ni sidea do Ahu. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus Kristus, Raja Siparmonang, na dob mantaluhon kuasa ni sibolis pakon hamatean. Pujion nami do goranmu, halani banggal ni idop ni uhurmu bannami, in ma marhitei na totap Ham sirsir patumpuhon hanami, na loja anjaha na boratan halani dosanami. Sai holong ma ateimu mangidah hanami, sai roh ma Ham hubani humpulan nami on. Mangajamkon idop ampa holong ni ateimu do, ase hanami roh hu lobeimu. Jalo anjaha paluah Ham ma hanami, ase sintong hanami margoluh na baru, laho mamuji pakon pasangapkon Ham. Marhitei Jesus Kristus Tuhan nami, balosi Ham ma hanami. Amen. Dear hita haganupan, mandoding ma hita, mandoding bani lagu rohani. Mungkin domma haganupan hita hapal tene, na somal-somal do ai, lagu ni Bapa Engkau Sungguh Baik. Dodingkon hita ma. Bapa, Engkau sungguh baik, kasih-Mu melimpah di hidupku. Bapa, ku berterima kasih, berkat-Mu hari ini yang Kau sediakan bagiku. Ku naikkan syukurku buat hari yang Kau beri. Tak habis-habisnya kasih dan rahmat-Mu. Selalu baru dan tak pernah terlambat pertolongan-Mu, besar setia-Mu di sepanjang hidupku. Martonggo ma hita. Tongon Tuhan, Ham Tuhan nami, Tuhan na bujur, na gok holong, na totap manramotkon hanami ibani bagei-bagei ni pargoluhan nami. Tuhan, maronti hanami tongkin, pasobihkon panorang nami, ibagas kerinduan nami Tuhan, laho mamuji pasangapkon Ham, tarlobih manjalo hata na humbamu. Sorapi Ham ma nami Tuhan ibagas kuasamu, Tonduy Napansing in. Ase ipasiat hanami Tuhan hatamu, ibagas haganupan hauhuron nami bei, in ma gabe panondang, na gabe rigapan bannami Tuhan, ase haganupan kehidupan nami, na gabe hasangapon Bamu. Tarima kasih Bapa, tarpuji ma Ham. Amen. Dear hita haganupan inang, na gabe ambilan banta ibagas panorang on, Ai ma humbani buku 1 Johannes bindu 4 ayat 7 das hubani 15. Isobut sonon. Holong ni uhur do padohorhon jolma bani Naibata. Nasiam hinaholongan, marsihaholongan ma hita, ai humbani Naibata do haholongan in. Anjaha ganup na marholong ni uhur, ai ma na dob tubuh humbani Naibata, anjaha itanda do Naibata. Halak na so marholong ni uhur, seng itanda Naibata, ai Naibata ai ma haholongan. Hunjon do gabe talar holong ni uhur ni Naibata banta, ai ma humbani na dob sinuruh-Ni Anak-Ni na sasada in hu dunia on, ase manggoluh hita marhiteihon-Si. Ibagas on do haholongan ai, ai ma, sedo hita na mangkaholongi Naibata, tapi Ia do na mangkaholongi hita. Anjaha isuruh do Anak-Ni bahen pardearan pasaloseihon dosanta. Nasiam na hinaholongan, anggo sonin ma holong ni uhur ni Naibata banta, maningon do age hita marsihaholongan samah hita. Seng dong atap ise na ongga mangidah Naibata. Anggo marsihaholongan samah hita, marian ma Naibata ibagas hita, anjaha gok ma holong-Ni in ibagas hita. Hunjon ma ibotoh hita, na marianan hita ibagas Ia, anjaha Ia ibagas hita. Ai ma halani na dob binere-Ni ai banta humbani Tonduy-Ni in. Domma ididah anjaha isaksihon hanima, paboa domma isuruh Bapa in Anak-Ni, ai ma Sipaluah dunia on. Barang ise na mangakui, Jesus do Anak ni Naibata, totap ma marianan Naibata ibagas ia, anjaha ia ibagas Naibata. Ai ma dasni. Salom ma banta haganupan, Inang. Hita ganupan, bani buku 1 Johannes on, bahat tumang menekankon pasal soal holong. Janah memang topik ni ambilanta bani PA ni wanita on manobut, haholongi ma hasomanmu. Kasihilah sesamamu manusia. Tontu anggo isahapi soal holong, lang hal na baru banta on. Domma tangkas iarusi hita, bahkan domma gati hita mandalankon humbani holong in sandiri. Hita ganupan, holong merupakan salah satu kebutuhan yang terbesar bani hita jolma on. Ya, sanari holong merupakan salah satu kebutuhan terbesar bani goluh ni jolma. Mase? Boi ma tarbayang hita bani goluhta on, bani dunia on, jika holong itu tidak ada, jika holong itu jauh dari kehidupanta on, bage-bage hajahaton ma na terjadi. Tapi anggo holong ai do na markuasa, yang kita rasakan ketenangan, kedamaian, bahkan juga kebahagiaan. Hita inang, ibagas na mansahapi soal holong on, paling tidak ada tiga tipe ni jolma ibagas na mandalankon holong. Tipe pertama adalah ada orang yang senang membicarakan, membahas soal holong, tetapi sedikit ibagas action untuk mangkorjahon holong ai. Dalam artian, rosunan do ia, hebatan do ia, rahanan do ia mansahapkon, mambahas holong daripada mangkorjahon holong ai sandiri. Itulah tipe yang pertama. Sahap holong bahat, tapi horja ni holong lang sabahat na isahapkon, bahkan sedikit ibagas na mangkorjahon holong ai sandiri. Itu tipe orang yang pertama. Lalu ada tipe yang kedua adalah orang tidak terlalu menggebu-gebu dalam membicarakan holong, tetapi dalam kehidupan sehari-hari dia lebih banyak, ya, lebih banyak mangkorjahon atau membuktikan holong daripada sahapni. Jadi boi ma ibayangkon hita on tene, bahat do buah ni holongni, bahat do tindakanni, bahat do pangurupionni, bahat do haganupan na boi ibaen, tetapi mansahapkon otik do sai tene. Lebih banyak bertindak daripada membicarakan. Itu tipe orang kedua. Lalu ada tipe orang ketiga, ai ma marosuh do ia mansapi holong, mangajarhon holong, dan ada keseimbangan antara mansahapkon holong age ibagas na mangkorjahon tene. Menggebu-gebu membahas holong, mansahapkon holong, dan juga menggebu-gebu dalam tindakan menyujudnyatakan holong na domma ibotohnya. Lalu pertanyaan bagi kita, inang, dari ketiga tipe ini, kita masuk tipe yang mana? Tipe yang pertamakah? Banyak membicarakan holong, sedikit berbuat, atau tipe yang kedua, sedikit membicarakan holong tapi banyak berbuat, atau tipe ketiga, rajin, ringgas mansapi holong, mangajari holong, dan juga bahat buah ni holong. Ya. Tentu harapanta haganupan, anggo boi juga termasuk tipe kedua, tipe ketiga bagus. Asal ma ulang tipe yang pertama ai tene. Tentu anggo tipe pertama ai do, holha do ni hasoman ai. Holan hata, ya. Jadi mari kita melihat bagaimana holong ai ada wujud nyata, ya, ada wujud nyata na boi ihagoluhkon hita. Hita ganupan, on do age na itekankon bani surat 1 Johannes on. Bagaimana supaya orang-orang yang sudah mengenal Kristus manggoluh ibagas na mangkorjahon holong. Ayat 7 manobut, inang, nini sonon. Nasiam hinaholongan, marsihaholongan ma hita, ai humbani Naibata do haholongan in. Ada satu kalimat perintah di sana. Marsihaholongan ma hita. Indonesia manobut, marilah saling mengasihi. Itu suruhan, itu perintah, dan itu bukan permohonan atau permintaan, tapi anjuran. Ya. Marilah saling mengasihi. Marsihaholongan ma hita. Tentu bani holong on pe, inang, marbage-bage do. Apalagi bani Simalungun, ya. Dong do isobut holong marpambuat. Ya. Holong na halong nini kan. Mungkin ongga tangar nasiam ungkapan sonon nini. Ulang holang holong, ase ulang halong. Ya. Mungkin iarus hita do ai, inang. Ulang holang holong, ase ulang halong. Ya. Aha do artinya? Anggo isobut holong na holang, holang ya, kadang-kadang. Kadang-kadang mengasihi, kadang-kadang tidak. Ketika hatiku baik, hatiku enak, maka saya akan mangkaholongi. Tetapi ketika hatiku tidak mood, saya tidak mau mangkaholongi. Ketika si A berbuat baik kepada saya, maka saya akan mangkaholongi ia. Anggo lang, lang. Inilah holong na holang. Holang, kadang-kadang. Kadang-kadang. Hita, inang, holong ni Naibata tidak pernah kadang-kadang. Tidak pernah holang. Ya, tidak pernah holang. Jadi na ulang ma ai ibagas goluhta on, ulang holang holongta. Ya. Tapi mungkin ini sering terjadi banta tene. Ra do gati holang holongta. Apalagi seorang mungkin melukai hati kita, menyakiti perasaan kita, mungkin menjelek-jelekkan kita, boi do gabe holang, ya, holongta. Sini, ulang holang holong, ase ulang halong. Naha do holong na halong? Ibarat juma, anggo domma halong, matei ma suan-suanan. Tidak ada tumbuhan tanaman yang bisa mendapatkan hasil dari sana. Holong na halong, ya. Anggo halong ma holong ni bapa hubani inang, dan juga sebaliknya, halong holong niombah hubani orang tua, dan juga orang tua hubani niombah, itu bahaya. Ibarat ladang ada tanaman halong, matei ma suan-suanan. Jika holongta domma halong, berbagai-bagai kejahatan bisa terjadi. Kenapa ada pemerkosaan? Kenapa ada pembunuhan? Kenapa ada pencurian, perampokan? Karena memang kasihnya, holongnya domma halong. Ya, dos mando ganupan. Dos mando ganupan. Jadi kita mau diingatkan supaya holongta ai ulang holang kadang-kadang, ulang halong, ya. Tapi holongta ai holong yang terus-menerus, yang tidak ada batas, Ase tata ma dob nongkan ai, marilah saling mengasihi, marsihaholongan ma hita. Hita inang, age bani halak Junani, holong on pe ibagi-bagi opat bagian. Tene. Mungkin domma gati tangar hita i, bagaimana pembagian holong. Na parlobei isobut, adong do isobut holong ai ma holong filia. Holong filia, kasih filia ai ma holong ai ma karena ada hubungan darah. Karena orang tua, karena niombah, karena tulang, karena amboru, karena tante, dan lain sebagainya kan. Pokoknya ada hubungan darah. Itulah holong filia. Saya mengasihi dia karena saya memiliki hubungan darah. Makanya anggo dong misalnya pemilu, pemilihan di gereja, pemilihan di luar gereja, misalnya negara on, berlaku do holong filia on. Ra do nini kan, pilih ma ai da, ai tutur simatuangku, ai tutur mangkelangku. Pilih ma ai da, ai tutur tulangku. Pilih ma ai da humbani ompung ni ompungku, dong pe hubungan nami. Pilih ma ai, amborungku do ai. Hunjai tarida, ada hubungan darah. Jadi holongnya itu karena hubungan darah, na markeluarga. Ai ma holong filia. Disebutkan yang kedua, holong storge. Holong yang luar biasa tanpa ikatan darah. Ya. Tetapi karena persaudaraan. Atap marga aha pe ia, suku aha pe ia, bangsa aha pe ia, marga aha pe ia, agama aha pe ia. Tetapi ada ikatan batin, ikatan persaudaraan sangat dekat sekali. Kadang-kadang boi do use dohoran yang tidak ada hubungan darah daripada yang ada hubungan darah. Sehingga ada ungkapan Simalungun manobut, dohor pe hasoman tubuh, dohoran do hasoman parhundul. Yang artinya lebih akraban, lebih dekatan do hubungan yang tidak memiliki hubungan darah daripada yang memiliki hubungan darah itu sendiri. Ai ma holong kasih yang kedua. Lalu kasih yang ketiga, holong na patoluhon ai ma isobut kasih eros. Cinta asmara. Misalnya antara naposo, naposo atau dengan suami istri. Ai ma holong storge, maaf, holong eros, ya. Karena ada cinta birahi, cinta asmara. Itulah holong eros. Kenapa dulu kita menikah? Karena ada eros kita. Dan itu tidak salah. Holong filia tidak salah, holong storge tidak salah, holong eros tidak salah. Namun ketiga hal ini punya keterbatasan. Ada satu hal yang mengatasi humbani nongkan hatolusi ai, on ma isobut holong agape, yang lebih tinggi dari segala-galanya. Dan holong agape inilah yang dimiliki oleh Tuhan. Holong agape isobut holong yang tanpa syarat, holong yang tidak menuntut balasan. Age pe lang iholongi halak diri, tapi anggo dirta totap mangholongisi. Age pe magigi ia bangku banta, anggo au maningon mangkaholongisi. Dan itulah holong agape. Dan memang yang sempurna melakukan holong agape on hanya Tuhan. Tetapi tidak menutup kemungkinan kita juga bisa lebih lagi melakukan holong agape on. Ase inang hita ganupan, di antara ganupan holong ai, holong filia, holong storge, holong eros, holong agape, mari kita tempatkan yang paling tinggi, ai ma holong agape. Agape, age pe, mirip ya. Agape tanpa syarat, age pe ya. Age pe lang ia marosuh bangku, anggo au marosuh ma bani. Age pe ia marah-marah bangku, anggo au holong do hubani. Itulah agape ataupun age pe. Mari kita membuktikan, mengerjakan holong on, holong yang datangnya daripada Tuhan. Holong agape itu holong yang tulus dan bukan holong yang marpanorang dan bukan holong na marpambuat, tetapi sungguh-sungguh yang nyata, yang tidak menuntut balasan. Ai ma bagian na paduahon. Lalu yang ketiga, Bapa Inang, anggo idah hita bani ambilanta, ayat 9. Adong garis tebal bani jin, nini sonon tene. Hunjon do gabe talar holong ni uhur ni Naibata banta, ai ma humbani na dob sinuruhni Anakni na sasada in hu dunia on. Hunjon do talar Ai ma na dob sinuruhni anakni. Apa artinya ini? Hal on mambuktihon bahwa holong ni Tuhan ai bukan holong teori. Holong Tuhan itu ada kata dan ada perbuatan. Ai sonon do ni kan, ibere do anakni, ya. Hunjon ma talar holong ni Naibata, ai ma na sinuruhni anakni. Hunja iboto holong ni Tuhan, ai ma nyatani isuruh. Lebih tangkas bani Johannes 3:16 ai tene. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Dia mengaruniakan anaknya yang tunggal. Ya, ketika Tuhan mangkatahon, huholongi dunia on, huholongi jolma, buktinya apa? Buktinya, iondoskon, iberehon anakni na sasada, sehingga hita on haganupan boi maluah. Renungan banta hita inang on. Ketika kita mengatakan kita memiliki kasih, sudahkah senantiasa ada buktinya yang bisa dirasakan oleh orang lain? Ataukah holongta ai masih sebatas teori, masih sebatas kata-kata? Ipaingat banta sadari on, bahwa holongta ai maningon holong yang ada buktinya. Sebagaimana Kristus mangkatahon, ai sonon do holong ni Naibata ibere anakni. Anggo holong do uhurta inang, holong uhurhu, holong uhurmu, apa buktinya? Nyatakanlah, buktikanlah yang bisa dirasakan oleh orang lain. Kalau kita marholong, maka yang merasakan itu bukan diri kita, tetapi adalah orang lain. Ase manggoluh ma holongta ai, praktekhon hita ma ai, age bani 1 Korintus 13 ai nini kan, tolu do na banggal, iman, kasih, dan pengharapan. Tapi sibanggalan ai ma holong. Ya, bahkan Tuhan mangkatahon nini, haholongi ma hasomanmu jolma, doskon dirita, doskon dirimu. Na hatongon inang, domma boi huhaholongi halak on, hasoman on, sama seperti saya mengasihi diri saya, dirita on. Bahkan Tuhan mangkatahon, haholongi ma musuhmu. Biasanya anggo domma adong na magigi mangidah hita, adong mamusuhi hita, bahkan mungkin hita pe ra do si mamusuhi si. Tapi ajaran Tuhan berbeda sekali. Ya, kasihilah dia. Kasihilah musuhmu. Kasihilah musuhmu. Jangan benci. Jangan benci. Ya. Memang inilah perbedaan pengajaran Yesus dengan pengajaran dunia on. Bagaimana memang kasihta ai, holongta ai memang mengatasi segala-galanya. Ase mudah-mudahan tongah-tongah ni keluargata, antara suami istri, orang tua niombah, niombah orang tua, bertetangga, bergereja, bermasyarakat, di tempat kerja, bernegara, holong ai maningon terus marbanggal, ulang roh etekni, ulang roh melusni. Anggo pala roh etek ni holong ai, bahaya. Tapi biarlah holongta semakin membara, semakin besar. Bahkan na lebih jelas bani ballanta sogot on nini, halak na mandalankon holong do na mananda Naibata. Orang yang mengenal Tuhan, dialah yang melakukan kasih. Tontu domma haganupan hita mananda Tuhan ai. Tuhan ai parholong, sebagai domma ibagas Tuhan hita, mari sirsir hita ibagas na saling mangkaholongi ibani goluhta sonari. Tuhanta mangojur hita, mangojur ham pakon au, marsihaholongan. Temata mangkatahon, kasihilah sesamamu. Haholongi ma hasomanmu. Lang ihatahon holongi ma pamilimu, haholongi ma samargamu, haholongi ma sahorjamu, tidak. Haholongi ma hasomanmu. Ya. Entah itu suku apa, bangsa apa, agama apa, marga apa, semua kita maningon haholongi. Biarlah kita aminkan firman on sebagai inang, mari kita sama-sama buktikan bahwa hita inang on, inang na gok holong. Selamat mandalankon holong ma banta haganupan. Amin. Kita berdoa. Domma ondos hatamu bannami, Tuhan. Sihol ma iamenhon hanami hatamu in. Gabe inang siboban holong ma hanami. Inang na mampu mewujud nyatahon holong in, yang tidak hanya sebatas kata-kata, tetapi holong nami sungguh-sungguh bisa wujud nyatakan. Na boi iahapkon hasoman, na dong buktini. Sebagaimana Kristus ibere Naibata hu dunia on sebagai bukti holong ni Naibata. Ampuni Ham hanami, Tuhan. Anggo selaku inang hanami haganupan, ongga holong nami holong na marpambuat, holong na terbatas, holong na marpura-pura, bukan holong yang tulus. Ampuni Ham hanami Tuhan. Marhiteihon ni itangar nami hataMu ibagas panorang on. Sihol ma hanami haganupan Tuhan menjadi inang siboan holong, na padaskon holong, sehingga sebagai inang hanami menjadi inang sitiruon. Tarima kasih Bamu Tuhan, ase tarpancar ma hubani diri nami holong dompak suami, holong dompak niombah, holong dompak orang tua, holong dompak sesama, holong dompak haganupan jolma, kuriaMu, masyarakat pe. Biarlah kami benar-benar orang-orang yang sungguh-sungguh mampraktekkon holong i tongah-tongah ni haganupan kehidupan nami. Ai domma tong Ham parlobei Tuhan mangkaholongi hanami. Tarima kasih ma Bamu, gabe maluah hanami. Tarima kasih Tuhan, on ma tonggo nami, na ipondos hanami ibagas Kristus Jesus Tuhan nami. Tarpuji ma Ham. Amen. Dear inang, sambil hita padalankon galanganta, dodingta Haleluya nomor 350. Sambil patumpu galangan ma hita untuk hasangapon ni Tuhanta. 350 dodingkon hita, holong na humbani Tuhan. Dodingkon hita ma. Holong na humbani Tuhan, na roh hu-Bai Jesus in, sai totap do marsinondang, holong ni Tuhanta in. Sai sondangkon ma holongNi, das bai hagolapan in, ase haganup pardosa ipaluah Naibata. Ayat 3. Sai saksihon ma hataNi, bai na laho magoin, patuduhkon ma rosuhNi, ase maluah ganup in. Sai sondangkon ma holongNi, das bai hagolapan in, ase haganup pardosa ipaluah Naibata. Dear hita inang, ujung hita ma kebaktianta ibagas panorang on, ondoskon hita ma galanganta hubani Tuhan Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, parholong ni atei anjaha paridop ni uhur banggal. Puji-pujian ampa tarima kasih ma sombahkonon nami hu Bamu. Halani domma ondos hataMu bannami. Sai pargogohi Ham ma hanami, mandalankon in bani goluh nami siganup ari. Sai pasu-pasu Ham ma ganup juak-juakMu, na gabe parhiteianMu padaskon hataMu hubani haganupan jolma. Jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangan, na sinombahkon nami on laho manumpaki horja i kuriaMu, ase lambin rarat hataMu in. Paingat Ham ma homa hanami pasal tanggung jawab nami i tongah-tongah ni kuriaMu, sonai homa keluarga pakon masyarakat pe. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma galangan pakon tonggo nami on. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarkon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori toruh on songon nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu bani Tuhan Naibatanta, idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. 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 Shalom, horas ma banta haganupan, Tuhan memberkati.